Hi, is mise Bob. 'S e cù-bùidsear a th' annam bho thùs, ach cha robh mi nam chù-bhùidsear airson fada nuair a fhuair mi an cothrom a bhith mar phàirt de sgioba ainmeil, na Frèacadan Gunna-glaihte na h-Alba. Seo an sgeulachd agam. Aon latha, ann an 1853, choisich mi air bàta-airm. Cha robh fios agam càit an robh mi is carson a choisich mi air a' bhàta, ach chuir saighdear grèim orm is bha e gu math feargach. "Cò leis an cù seo?" dh'èigh e. Cha tuirt duine sìon ris. Bha eagal a bheatha air na saighdearan. Chuala duine gasta Seumas Irving an ùpraid is dh'fhaighnich e dè bha ceàrr. Dh'inns an saighdear dha gun robh an caiptean feargach gun robh cù air bòrd a' bhàta. "An ann le duine a tha an cù?" dh'èigh e. Thuirt an caiptean, "Mur nach ann le duine sam bith a tha e, feumaidh e a' phlanca a choiseachd." Ghabh mise an t-eagal. Bha mi a' smaointinn gun robh mi a' dol a bhàsachadh oir chan urrainn dhomh snàmh. Ach aig a' cheart àm, thuirt Maighstir Irving, "Dè ma chumas sinn an cù? Dh'fhaodadh e a bhith na chù-sgioba." Nach mi bha taingeil gun robh Seumas Irving an sin, no bhiodh mise air mo mharbhadh gu cinnteach. Chaidh mise a thòir dhiofar àiteachan nuair a bha mi còmhla ris na saighdearan. Chaidh sinn gu Blàr Inkerman ann an 1854 mar phàirt dhen chogadh ann an Crimea. Bha obair shònraichte agamsa. Nuair a bha saighdearan air an lòn, bhithinn-sa a' coiseachd gu cruaidh airson innse dhan arm gun robh aon de na caraidean againn ag iarraidh cuideachadh. Bha mi cho pròiseil gun robh mi mar phàirt den sgioba. Bha mi cho sònraichte gun robh mi a' coiseachd aig toiseach gach caismeachd. Fhuair mi fiù 's bonn cuimhneachain airson cho math 's a dh'obraich mi aig a' bhlàr a bha sin. Às dèidh a' chogaidh, chaidh sinn air ais a Bhreatainn ach cha deach e ro mhath dhomh, oir bha mi a' coiseachd mun cuairt Pàlas Buckingham aon latha, is chuala mi làraidh mhòr a' tighinn thugam. Cha robh an dràibhear a' coimhead càit an robh e a' dol is mharbh e mi. Bha mo charaidean cho brònach nuair a chuala iad mun tubaist, is tha mi a-nis a' fuireach ann Taigh-tasgaidh Caisteal Dhùn Èideann.